Udah kayak matahari. Terus terang nih, saya bukti, udah kagak mampu. Lo yang mau nikah, nih lawan sendiri. Jarang-jarang ini. Pulang, pulang, pulang. Bang Ahmad. Dia beneran pulang nih. Bang Abi warna merah, ade warna hitam, kasakitan tiangnya patah. Lo Jawara tugas lo berantem, mau makan gaji buta. Udah. Balik lagi. Kong. Beli ketan bikin rengginang, rengginang jemur di atas pagar. Lo jangan dulu senang. Lo lihat nih, gua masih seger. Lo percaya lu udah ngos-ngosan. Beberapa kali dibanting lo.